Riso Jirpo do-an. Lasi labang ke nelitum Karbi akhei along asong akhei kachinghon, asong kethe nei nei angbong ke pini dak dolaplo. Karbi Jutang Asong, Karbi Lammet Asong pen chenglok, Karbi Lo Charli Asong pen dak Karbi, pilo, Nimari Asong do-an ta do-etlo, Rong Asar, Karbi Rong Asar pen chenglok, dak puja dolo, tum dak dolaplo, dak amen dak do-iklo, do-iklo. Lasi labang nelitum la kedamtang achiklo lo, March 15 arni, Kuki a-group lapen Assam government angbong lo kachetok, lamdon kachetok, labang itum chedondun thekthe pusi chepaklanglo. Athe abang ke laso lo kachetok alo process ahut Karbi Anglong a-leaders ba social organization, society aphan, majap aphan ta pachini ponpepin, nang, itum aphan matu joisi latum alo chetokdet. Laso lo kachetok pen ajok kaheno thetanji. Lahai kadokave Anglong alongsi latum abang ke kacherai aphansi amen amun ta chi-irlaplo, amen ta larlaplo, lapen latum halaso area si kadokave la non kebor-ilo kacherai aphan, lasi la itum chedon thekthe, athe laso Anglong Singhason le punon, Khonbamon le punon, lake itum aphurkimo ta ladaksi dolo. Itum Karbi atum aphurkimo, itum ajutang jubat ke, keplang kephi anta dak hin do-etlo. Lapen anpar langroi langjeng, itum la Karbi Anglong, la East Karbi Anglong langroi kethe nei nei angbong ladaksi kesu kangbok saidelo. Jongsi ladaksi monit kedo dam-o pulote thengpi ta avedetpo, lahai alangroi langjeng anta krenglappo. Non la itum Diphu kejunbom dak hadak di kevanlo. Lasonsi nohok ta laso lang anta krenglap. Lasi labang nelitum chedondun thekthe pusi pini kadokave chedon sar pen la oppose lo, lapen Assam government atum hitame la itum Karbi akhei lapen Karbi Anglong apharman hatdumdet chepathekdetsi pu nangningjedun ta paret lapen lapu lamdon chetong ta paret abang ke mo aphi ta klemkledet nangji pusi itum anta pachinilo. Athe dak abang itum Sixth Schedule ateng pen kadokave ajakong abang itum la council alongsi ajakong do, lasi council ke ya atum pen chingvaivepin, ba itum social organization thetan thetan asong pen thang chinidepin pen lason chetok ta paret abang ke itum chedon thekthe. Assam government aphan nanglitum kachedondun thekthe pu alamthe kachepaklang aphan nanglitum kopine pinpur alo lason pine kepiji aphan dolo ma mante chesik pine do ma lason? Pipo nelitum kachingvaitang do-etlo, la itum delegation damji. Chief Minister aphan pidamji, Governor aphan pidamji. La itum chingvaitang do. Non nangli kejut, non nangli kepu thu dak Karbi Anglong Autonomous Council aphan ta pachini ponpe pu laso alam abang ke dak authority atumsi nanglitum aphan pachini-iklo ma latum aphan ta concern ave pu? Lason ne kali, tame aja non manghuprong ason bina. Lasi dak ta itum isi alo pidamji, council asor aphan ta isi alo pidamji. Acha, dak Karbi Anglong pen related a-clause angkha pu, kopi a-clause chini ma? 5. Ha? Clause 5 and clause 6. Clause 5 of the Isi abang ke la. Developmental schemes, clause 5. Clause 5 along abang. New constituency of MAC. Clause 5 along abang ke MAC a-seat 125 amendment jongsi la implement lo pulote, Kuki akhei aphan sitame seat hini la council along MAC a-seat nangpekpon nangji pusi ketok. Lapen reservation do nangji pusi ketok. Lapen clause 6 abang, clause 6(1) along abang ke kacharvo 2023-4, laso kacharvo ahut kekat, kebe, keche, halaso Kuki akhei atum aphan ako kechevan thuji longle pek nangji. Halaso hini a-clause along abang nelitum totally chedondunde. But baki abang pudun athai ave. So, non abang ke, have you noticed that latum state government atum council aphan nangchingki-etlo ma? Mate nanglitum aphan nangchingki-etlo ma, so abang? Avelang, avelang. Tame itum ta non pen also laso chepaklangde pute nangchingkiji pu chot alam, ame tema, si mo nangchingki nangkhang pu ta ako itum ke lake protest dunpo. 2023, 2024 ahut Kuki clashes do, Karbi Kuki clashes do. Halaso atum aphan displaced persons atum aphan longle pinangji pusi pu. Labang ke pitap pipru kechokdetpo. Ahok hak lasi proper regulation nangji pine pu alam klanglo mati di. Mane proper, pilo tribe audit do nangji, village audit do nangji. Lahai pen itum ke lake ne. Vangpo na rong nangchikimpo, dak muni kelang ne kali ne lake screening pakka pensi. Hako pen kedo pute lake le kaprek lam lo ita non kevang-o atum hang amendment kevang non lake. Laso displacement pu ita me lake non kevang ita lake chak longde pen itum kepu. Hala, kacharo ke 2003-24 kali. 3-4 ma. 3-4. 2003.